Vailamtahnak cung i kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia pasarih a chimmi kha nan sinah vun ruahṭi ka duhmi cu a si. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cungah kum thum chung a kan cawnpiak lo si loin vailamtahnak cungah nazi paruk suimilam paruk chung zongah sullam a nei taktakmi bia pasarih a chim i cu bia pasarih a chimmi cu nihin ah kannih ca zongah sullam nei takin siherh taktak in a thi lai te tiang in a harnak vialte a temtuarnak vialte philh in kan ca i siherh in bia chimmi pasarih kha tuzaan lei caan ah hin thazaang la ti hna u si ti kha ka duhmi a si i pakhatnak ah hi a pasarih a chimmi te kha cu a si khawh ahcun Baibal kha a cacang tete kha hmun kip ah um caah khan hmun kip ah ummi tete kha nan duh ahcun hman zong nan i thlaknak kha ka duh. Zeicahtiah a kawl a har pah a chimmi pasarih hi hmun khat ah an um lo. Baibal hmun kip ah khan a ummi an si. Leka zawn te ah a dang kha cu ka hei chim lai i tlawmpal chim ta ka duhmi cu hika zawn ah a kan tarpiakmi chungah cun a cunglei an tarmi te khi innri timi te khi sullam a nei tukmi a te a si. Na cu Latin holh a si i a sullam cu Nazareth khuami Jesuh Judah siangpahrang tinak a si. Nazareth khuami Jesuh Judah siangpahrang tinak a si. Cu bia cu a si taktak tiah an pawmpimi khi si lo nehsawhnak in ka si ko tiah a chimmi kha fian lo pi in a chim bantuk an tial. A ngaingai cu Judah siangpahrang lawng a si lo. Kannih vialte kan siangpahrang a rak si. Cucu a cunglei te ah khin khiti khan an tial chihmi a dang pahnih kha an tial chihmi pakhat hmanh um lo. An tarmi lak ah nehsawh ṭhang lam an tuah bikmi cu Jesuh a si. Cu lakah cu mualpho chinchin seh tiah an chimmi bak kha a cungah an ṭial piak. Cucu Henry ti a si. Latin holh a si i Nazareth khuami Jesuh. Nazareth cu khua hmete. Judah siangpahrang ka si a ti. Judah siangpahrang cu vawlei cung mi vialte nih ahodah si ti kan thei dih ko si. Siangpahrang naa ti ve timi nehsawhnak in Judah siangpahrang ka si tiah aa timi pa tiah an ṭialmi cu a si. Khakha ka vun chim duh hmasa mi a si. Nazi paruk chung vailam cungah a um i a thi tiang hi paruk chung a si i tuzan lei caan ah hin a pasarih ni in ka hung chim lai tikah ngeihar a si lo nak hnga nan mitku sual lo nak hnga thlacamnak tein teima thazaang rak la hmasa ding zong kha nan sinah vun chim ta ka duhmi si. Hi pakhat hnu pakhat ka hung chim lai. Hei cu bia bia hmaiṭhi te ah vun langhter ka duhmi kha a si. I a pakhatnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi cu Jesuh nih aa thawh i ka Pa ngaithiam hna an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo. Ka Pa ngaithiam hna an tuahmi hi zei a si ti an hngal lo. Vailam cungah a vei khatnak bia a chimmi a si. Vailam cung a um tikah fahnak a petu hna kha a zoh hna a zoh hna tikah khua a tuak tikah zeidah kan tuah ti an hngal lo timi zaangfahnak ngan taktak a nei. Ka pa, na ka thlah hnawhchanmi cu zei ka tuah ti a hngal lomi hna caah a si caah an ka hrem ruangah hin an cungah na thinghung hlah. Dantatnak zong pe hlah. Zei ka tuah ti hi an hngal hrimhrim lo ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin thlacamnak a si hi hi thlacamnak thlacamnak a si. Le ka pa ti cu mu. Le Jesuh nih vailam cung a voikhatnak a chimmi bia hi ngaihthiamnak bia a si an ti. Le ngaihthiamnak bia cu a pa sinah a halmi kha a si i cu a pa sinah a halmi nih a langhtermi cu ngaihthiam khotu hi Pathian pakhat lawnglawng a si ti kha hika zawn ah a langhter. Amah Jesuh minung nih Jesuh minung nih ngaihthiam khotu ka pa a si. Ngaihthiamnak program tuahtu ka pa a si. Keimah hi thlahmi ka si. Ngaihthiamnak a neitu cu ka pa a si ti kha a hung fian tuknak a pa sinah mizapi ca thla a cammi kha kan hmuh khawh. Hika zawn ah an tuahmi zei zei a si ti awk an hngal lo timi hi sullam a nei tukmi biafang a si. E cucu hmasa bik ah ruah ti ka duh. Hngal lo bu sualnak an tuah a tuahtu hna hi a zaangfah khun hna. Hi an hngal lonak a ruang bik cu kan hngal lo ti an i thei lo i kan hngal ko an ti an rak an timi an rak i palh tukmi sualnak a tuahtu an si kha Jesuh nih a sia herh bik. Kan hngal ko an tinak hi a mak tuk, a mak tuk, a mak a fak tuk, a fak tuknak a langhnak cu thah ding tiang in kan hngal ko ti an ti. Thah ding tiang in hngalh an hngalhnak kan hngal ko an tinak kha a so a so sang tuk, a so sang tuk. Nun tlak a si lo. A palh tuk tiah an rak timi an rak hngal lo tukmi sualnak an tuahmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak a rang nei tuk. Le Leviticus chungah nan zoh tikah hngal lo sual le a hngal lo bu in a sualmi raithawinak le hngal bu in sualnak a tuahmi raithawinak hmun hnih a um. Le hngal bu in tuahtu hna hi a sang deuh raithawinak an tuah tikah hngal bu hngal lo bu in a tuahtu hi a ding deuh. Sihmanhsehlaw raithawinak ah a ding le a awl deuhmi um nai sualnak an tuah cu aa khat. Sual veve an si ti kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi a si. Ngaihthiamnak hi misual ka si ti i theihnak in a hram a bummi a si. Ngaihthiamnak timi hi khi khi a ruang lo pi in ngaihthiam a si lo. Cucaah cun khamhnak kan hmuhnak hnga ding ca zongah ngaihthiamnak timi hi ka sual ko ti hngalhnak chungin cu ngaihthiamnak cu a hram a bunhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Judah mi cu tluk a hremmi ralkap pawl Sanhedrin pawl vialte a tuak cun amah a lamkaltu 12 zong a si kha vialte caah sihernak a neimi cu ra hngal hna sehlaw repentance sual re ngaihchih hna sehlaw ngaihthiam an si ko lai timi duhpiaknak nganpi he cucu an an sin an caah thla a campiakmi kha kan hmuhmi a si. Ka sual ti i thei hi phungphai nih na sual a kan ti ruangah i hngalh si loin mah nun hrimhrim in ka sual ko ti i theihnak ah hin rimnak tuah ti lonak aa tel. Rimnak tuah ti lonak aa tel. Phungphai nih na sual ko ti i pawm sawsawh kha theihnak lawnglawng a si. Ka sual ti i hngalh taktak sual ka sual ko ti lungfahpinak kan neinak nih sual ti lo sualnak misual ka si ko ti i theihnak lungfahnak nizahnak taktak a si ti theihnak nih hin tuah ti lo sualnak tuah ti lo i, i ngaichih cu i ngaichihnak nih zeidah ser ngaihthiamnak a langhtertu si timi kha hika zawn ah hi kan kan hmuh khawhmi cu bantukin ka sual ti aa thei sual rimnak he aa ngaichihmi hna caah sual ngaihthiamnak hi a si ka sual ti theihnak lawng a za lo misual sinak chungah ngaihchihnak a ngeimi caah Jesuh thawngin Pathian ngaihthiamnak tlamtling hmuh a si. Jesuh nih a sadu a thahmi Judah mi a ka hremtu hna hi kan sual ko ti an na thei ding kha duh piak tuk hna. A duh piak hna lawng si lo. Rim in ka si an sinah ngei ngeichih bu in an rat i ngaihthiamnak lam ah an rat ve ding kha pa sinah bia tha a cam piakmi a si. Hi Jesuh thlacamnak hi Stephen zong nih a cam chih. A mak tuk. Jesuh a chimmi bak kha Stephen nih a chim ve. Stephen nih a chim lo hi a har taktak ve. Harnak a petu bak an si ve. Lung in a chep tuk bak an si ve. A puan angki vialte dawktu zong an si ve. Kha vialte kha ka pa zei kan tuah ti an hngal lo, an sualnak ngaihthiam tiah Stephen zong nih thla a rak cam ve ti kha kan hmuh khawh. Theih lo buin tuahtu hna an sualnak an i theih ngaihchihnak an ngeih i ngaihthiamnak an hmuh ding cu Jesuh Khrih thih hnawhchanmi cu a si. Ka cungah a tuahmi ruangah hin ngaihthiam rih ko hna, an theih lo caah a si. Khatlei ah kan chim ahcun Judah mi hna kha an nan sualnak rak i ngaichih u, Nan ca i lam a um ti tluk a si. Ti tluk a si. Ngaihthiamnak hi i ngaihchihnak a um lo ahcun ngaihthiam timi dirhmun in Pathian nih a kan pawmpiak lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thlarau nih in fianter ko hna seh. Hi bantuk i ngaihthiamnak, ngaihchihnak, sual kan i theihnak lawnglawng in khamka fiang ko tiah kan ti caah thil ṭha tuah duhnak, Pathian duhnak tuah duhnak lungput, lungthin kan nei khawh lo i kan i khamhnak le khamh lomi zong kan i fian khawh lonak a si. Ngaihthiam sual ka hngal timi ah hin mirang holh cun regret ti aa tel. Regret timi cu i ngaichih. Cucaah cun Johan nih thawngṭha a chim lio ramlak ah a chim lengmang mi cu nan sual i ngaichih a ti peng hna. I ngaichih pennak a nai cang ti. I ngaichih timi cu sual i theihnak. I theihnak timi cu sual ti lo. I ngaichih timi sual ṭhan ti lo kha si. Cucaah cun cu vialte hna cu an theih khawhnak hnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a duhpiak tukmi hna an si. Cu ahcun Ngaihthiamnak kong he pehtlai in kan Bible ca chungah Luke Luke 73 chungah ka rak rel hman lai rak ngai hmanh u. Nan unau nih a sual ahcun va mawchiat. Nan unau nih a sual ahcun va mawchiat. Aa ngaichih ahcun va ngaihthiam. Aa ngaichih ahcun va ngaihthiam. Ni khat ah na cungah voi sarih a sual i voi sarih ni in kaa ngaichih a ti ahcun na ngaihthiam hrimhrim lai ti. Chim duhmi cu ngaihthiamnak kan timi hi ngaihchihnak um lawng ah ngaihthiamnak tlamtling tiah pawmpi khawh a si. Kan pa lei zongah kan Pathian lei zong cu a si. Newton theory physics a cawngmi nan tampi. Newton theory physics nih cun object pakhat kha thil pakhat kha aa thawn lo cu moving move a tuah lo cu aa thawn lo ahcun rian a si lo ti si. Rian a si lo. Rian tiah kan timi cu thil pakhat khat aa thawn lai, nehnang pakhat khat a um lai, cu lawng cu rian a si tiah a ti bantukin khamhnak kan timi zong hi Pathian khamhnak kan timi zong hi ngaihchihnak a um lomi khamhnak cu khamh a si tiah pawmpiak a si lo tinak a si. Ka pa na ka timhpiakmi hna a si caah atu an tuahmi cu ngaihthiam ko rih hna, caan pek rih ko hna ti tluk a si. A cungah harnak a petu hna cung thihunnak ngei cu chim hlah. Nganfah tuar in a cei tukmi fahnak a inmi cungah ngaihthiamnak a ngeimi cu fahnak nih a dawn kho lo. Khuaruahhar taktak i kan ca zeitluk zawn ruahnak a dai. A dawn kho lo ngaihthiamnak bia a halpiak rih hna, thla a campiak rih hna, ngaihthiam pa sin a halpiak rih hna ti kha hika zawn ah pakhat ah kan hmuhmi a si. A pahnihnak ah Jesuh nih cun mah hihi kan chimh, nihin ah paradis ah keimah sinah na um lai a ti ti. A voi hnihnak har bu bakin bia ṭha taktak, nuanna taktak, ruahchannak nganpi taktak, vailam i a thlan he a thi hnai pi a um lio caan zong lungfim tein Jesuh Khrih bia chim khawh hi khuaruahhar si. Jesuh Khrih kan ti lai lo mu, Jesuh minung. Minung si cu. Vailam an thlaimi kha minung bak. Pathian si lo, minung si. Tuar taktak. Cu tikah kha lio caan ah hi tluk bia ṭha chim khawh. A voi hin ah a bia cu khamhnak bia a si an ti. Khamhnak bia. Khamhnak bia a si an ti. Tuanbia an ṭialnak ah cun vorlei le keilei ah an tah vemi hna hi Dismas le Kesta a si an ti. Jesuh Khrih kha biaknak lei upa le ralkap nih lawng nih an nehsawh lo. Mathai chungah ṭha tein na rel ahcun a pawngkam i a kalmi zong nih khan vailamtah pawng hiti a kal chukcho mi zong nih khan Messiah na si kha na chim kha i kham tuah, nangmah le nangmah i kham tuah ti kha a pawng hiti a kalmi zong nih an au hnawh an ti. Mathai ah ṭha ding re. Cu lawng ralkap a pawng i ṭuantu zong nih cu cu Jesuh sinah an chim. An chim lengmang mi kha hika zawn a chim ka duh mi cu hika zawn ah hin pakhat pa lawng nih hin an sol a ke le an a thi ding tlak tiang in sualnak a tuahmi pa zong a rak zoh i hika hin Bible Mirang Bible Mirang holh cun crime a ti mu. Cu crime cu Jesuh hi crime timi tha ding tluk tiang sualnak a tuah lo. Sinain hi hna pahnih crime bak tha ding tluk in dantat sualnak a neimi pahnih an si. Ti kha hi hna pahnih kong hi a si. Le cu tikah hika zawn ah hin hi pa nih hin hi pa nih bia chimmi cu a keilei a keilei ah hin dismiss a um i a thi ding tiang i sualnak a tuahmi pa zong a rak zoh. Messiah cu na si taktak ahcun nangmah zong khi i khamh law kanmah zong kha kan khamh ve ngat a ti. Ka lung ah ka ruat hi pa hi hi pa hi a ruat khua a ruat lo. Thonginn chungah ummi pa a si. Jesuh kong pakhat a thei lo. Asinain Jesuh kong khui ka dah theih khawh a theih tiah cun kha vailamtah vailamtah an tah lio i pawngkam minung nih Rom ralkap pawl nih an theimi kha a lak sual. Thei lo bu in mi chimchawnnak in thinlung taksi ṭung lomi i zumh sual i thi hlan lo palh hi ti a nung takmi si. Hi pa zong hi thi ceu mo bak ah hi bia te hi aa lak suang ciammam Jesuh a nehsawh ve cu. Nehsawh awk tlak pe a si ko hi timi kha hi dismit pan timi pa zawn hin a thei ve caah a nehsawh ve. Atu cat cang lai si. A nunnak aa thei lo. Sihmanhsehlaw Kestas an timi pa nih zeitin a chim ti ahcun hi pa hi Crime kan nih pahnih cu crime timi thi ding i tlak sualnak a tuahtu pei kan si cu. Hi pa hi sualnak pakhat men tuah loin vailam ah an tahmi si tikah a hung fian tuk in thinlung tak kha pa kha a hawipa kha a hung chim hmasa hnu ah Jesuh lei aa mer e ti Bible nih. Jesuh lei aa mer. Hi ka le a hoi tawnmi kha Jesuh lei aa mer. A nunnak dihlak Jesuh nih a hmuh. A sinak dihlak Jesuh nih a hmuh. Crime sil loin cu lui hmu pakhat hmanh tuah loin thahmi a simi vialte ca a si timi a chimmi a zumhnak kha Jesuh nih a hung hmuh. Cu Jesuh nih zeitin a hung a hung mer i Jesuh nih Jesuh sinah a vun chim tikah Mipa hi zeihmanh sualnak a tuah lo a ti i Jesuh lei ah aa mer i Jesuh siangpahrang in na rat tikah hung ka philh hlah ti aa mer i ti. He Bible ca he a si lo nin ka rel sual lai ti hi ka phan tuk ton tikah ca zong kaa tial i ka duh ni pawl rel zong kha ka ṭih ngai. E Jesuh lei aa mer i Jesuh siangpahrang na rat tikah hung ka philh hlah a ti. Luke 23:42. Jesuh nih zeitindah ti? Jesuh nih zaangfahnak he a zoh i a ti. Zaangfahnak thinlung taktak. Van i vawlei ah zaangfahnak ruangah a ra i mi vialte khamnak hnga ding ca nun pek bangin a rami lungput he harnak a tuar taktak lio ah hi pa hi zaangfah awk tlak a si. A sualnak a thei hi pa hi. Kalnak lam a thei ti lo, keimah dah ti lo cun lam a um lo timi fiang tein keimah timi cu Jesuh dah ti lo cun lam dah um ti lo fiang tein a thei timi kha a hung hmuh piak i zaangfahnak thinlung he Jesuh hmailei Jesuh lei hoih bakin Jesuh a nawlmi mah sinah aa hngalmi vialte zeitik caan poah ah zaangfahnak a neitu cu Jesuh si. Jesuh nih zaangfahnak he a zoh i mah hihi kan chimh nihin ah hin paradis ah keimah sinah na um lai tiah a ti. Kawl in chim cu hliat piat an ti. Zeihmanh lo ti caan chung ti a van ram a phan. Tuak ve u. Na caan vialte lakah caan khat te nazi second pangai Jesuh na pekmi kha zungzal ca van ram phaknak lam an hruai khotu si. Na fian taktak hi na thinlung bakin na pehtlaih bak ahcun second pain bak in kan Bawipa Jesuh Khrih na zumnak thawngin paradis ah a phan phan khawhnak si. Hika zawn ah hi ngaihthiamnak biathlum kan hmuh ṭhan. A pakhatnak ah khan cun ka sual ka palh ti aa thei lomi hna ca thla a cam. Atu ahcun ka tlamtling lo ka sual tuk timi pa a si cang. Atu cu misual ka si ti aa hngalmi misual sinner sinah a si cang. Ka sual sinner ka si timi hi a biapi tuk. Adam sual ti ka si ruangah ka sual ti sawsawh si lo. Nangmah pumpak hrimhrim hi sual a si. Hell ah na tla lai, na thi lai timi i hngalhnak taktak kha Jesuh zong nih a rak duh tukmi a si. Jesuh nih hin ka sual tiah i thei i sual a ngaichihmi hna ca vancung kutka cu direct in onpiak zungzal a si ti kha a chim. Cu bantukin atu ka sual ti na thei i sual rimnak he Jesuh lei hoih in a hoih caah khamhnak a hmung. Kanmah zong cu ticun paradise ah sual ngaihthiamnak he rimnak he a sinah kan kal ahcun paradise ah kan um ve lai. Zeicahtiah hika zawn ah Hebrew 12:8 chungah zeitik Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal i amah ning a si ko ti. Mah cu zei ruang dah aa pehtlaih lo ngaimi a lo ko nain ka vun peh duh ti ahcun Jesuh Khrih hi zeitik hmanh aa thleng lo i na caah hin ka caah hin aa ready zungzal tu Pathian si. Vailamtahnak cung hmanh ah mi khamh ding ah aa ready tukmi si. Na sual cukmang lio zongah na ca aa ready peng. Na thi cu maw lio caan zongah na ca aa ready peng. A na aw te na nun nang na vun pek ahcun na rep kan innka ong chia. Misual pa Jesuh sin a pha zeitik caan poah ah na chawnmi aa ready peng tu cu kan Bawipa Jesuh a si. Caan ṭha timi hi voi hnih a ra lo. Kestas caah thi ceumo liu ah nunnak a hmu. Desmas cu thi ceumo ah thi chinnak ah a kal. Nihin ah Pathian nih fiannak a kan pek nakhnga biapi tuk. Pathumnak, cu ka i a nu le a dawtmi a zultu an dir ko kha a vun hmuh. A nu a zoh, a nu a zoh. Bia chimmi cu ka nu ti. Hika ka nu timi ah hin Bible Gospel Bible chungah hin women nu ti aa ṭialmi an um. Asinain hika zawn ah cun ka nu ti bakin kan Lai holh ah cun aa ṭial. Johan 19 26 26 27 ka nu ti. Le hika ka nu minung a dang ah minung women ti zong aa ṭialnak kha a um. Kha khaka ah khan na fapa a um kha tiah ti. Na fapa a um kha a timi hi ahodah si te Johan a timi kha si. A zultu lakah a zumh bikmi, a dawt bikmi, Johan zong nih a dawt tukmi pa, Kawhol cun seichiah, a seichiahmi tukmi pa kha a pang ah a um. A dawt zungzal tiah a vun ti. A dawtmi a zultu hna zong cu zong cu khaka ah khan na nu a um khah tiah a vun ti ve. Johan 19 26 27 ah women timi hi Greek biafang zoh tikah upatnak le biathlumnak pakhat a si ti kha original Greek holh fang kha a zain tukmi nu ti okay, a fak tukmi bia fang a si lo, biathlum a si ko ti kha a si. Sinain khat lei kam ahcun women ti zong a si, atu ahcun hika ka relmi cu ka nu ti kha fiang tein a chimmi cu a si. Hi vailam cun Jesuh bia voi thumnak a chimmi hi pakhat le pakhat i pehtlaihnak, zawnruahnak, zaangfahnak, thinlung neihnak biafang a si ti. Jesuh nih a dawt tukmi a nu kha, a dawt tukmi Johan kha zohkhenh a fial. A fial. Do, Dolorasa, Dolorasa, Dolorasa timi cu Jesuh aa thawhnak, vailam put bakin aa thawhnak hmun kha Dolorasa a si. Dolorasa in Golgotha ah pawng 300 thing an putter. Vailam ta na hika an kan te pawng 300 a rit an ti. Kilogram in an ti ahcun 136 bak a rit an ti. Vailam a kal cuahmah li hin voi thum bak a tlukpi. Khaka ah khan Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih nih a lungthin chungah vailam ka put i thing ka put tiah aa ruat lo. Vawlei sualnak ka phur ti bak in aa ruah. Mah ca cu teimak bak in a phur. Teimak bak in a phur. Vawlei sualnak ka phur tiah aa ruah. Cucaah cu Johan nih a rak hmuh cia. Zo hmanh u, zo hmanh u. Vawlei sualnak a kalpi tu tufa khi. Vailamtahnak in vawlei sualnak a rit deuh. Cucaah cu voi thum a tlukpi zongah vailam a thla lo. Mi nih an rak chawi luklak zongah a thla lo. A dong tiang vailam a phur. Zeirawl a phur. Cu vailam nih a langhtermi cu vawlei mi vialte kan sualnak a si. Kha vialte har taktak in a phurmi kha a nu nih a zoh kho lo. Fale na fale tuak hmanh u. Kan fale thong an tlak hmanh ah kan thi de. Kan hmaika khua ka ruatmi cu tu lio i ralkap a cozah nih kan fale kan nau le zei thei lomi innocent pawl a thiang hlim tukmi pawl ni zan i pakhat pa Rengkun i an tlaihmi pa hna ai an hnakhaw hna an cik dih a lu hna an cik a kut hna an cik a lu an cik a tak vialte an cik dih khua ka ruah lengmang ah hin cu bantuk lungput har cu bantuk ka fale hna kha tuar cia bak in ram lak an kal cu an thi zong ah khan ani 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 cin na tuk ko lai Kawlram ah ra luat na hnga ding caah cun ka thi ko lai timi te he namte hi kan ah zong ah khan an hnakhaw na zong kan Bawipa Jesuh Khrih zong vailam a phurmi hi rathei a ti hrimhrim lo minung a si caah a har tuk kha a langter lak rang lo lang lo a ṭha lo sihmanhsehlaw ka phur ding bak a si ti ka phur ding bak a si ka phur piak hna lo ahcun vawlei mi sual sinner pawl hi luat an luat lai lo ti kha fiang tuk in Jesuh Khrih nih a hngalh caah pawng 300 kilogram ahcun 136 a rit ti a ta zia hmanh ka thiam lo kha vialte phur ding kha vawlei sualnak ma ri deuh hnga vailam ta dah a rit deuh hnga Voi thum a tlukpi chungchuak fapa vailah man ta i a hrum ai a hmuh tikah zeitluk na Mary a lung a fah a fapa nih a hmuh cu vailam cung i a nu a hmuh cu a zo ngam lo cu a ngei a chia tuk a nu nih a rak theimi cu aw Jesuh Khrih ngakchia lio i Simon sinah ka va kalpi lio i Simon nih bia a rak chimmi Simon nih bia a rak chimmi bia kha ngaihchiatnak nih vainam bantukin na lungthin an chunh te lai tiah Simon nih ngakchia te Jesuh Khrih an va chuahpi lio ah a chimmi kha Mary a hung mang. A lung a fah tuk ah a nunnak cu fei in chun hna sehlaw ti tluk in a nu Mary a lung a fak. Vawlei sualnak a kalpi tu a si lai ti zong kha a rak thei cia dih ko nai fa a tuar taktak tikah a fapa chung chuak caah cun a tuar kho hrim lo. Cu ah cun ngakṭah a si fawn rih. A pa Joseph aa tel ti lo. Aho nih va zul va doi kho ding pakhat hmanh an nei ti lo. A nau le vialte zong nih a hrut an ti an kaltak dih cang. Mi zultu zong nih an kaltak dih cang. A nu lungfah kha a zoh lengmang tikah taksa le i pehtlaihnak thinlung he kan Bawipa Jesuh Khrih nih lungfah taktak in Ka nu, khaka ah khan na fapa a um kha, tiah a ti. Cucu hodah a si? Johan. Vailamtah tiang a zul ve mi pa. Lungfah a tuarpi ve mi pa bak kha um kha ti ti a vun ti cun Johan zong nih khan a dawtmi a zultu zong kha khaka khan na nu um kha ti an ti. Bible nih kan hmuh ni ahcun a chim bak khan Jesuh Khrih nih cu ti a vun chim bak khan Johan nih a pawm bak in a inn ah a ṭinpi colh e ti Mary kha a inn ah a ṭinpi colh. A lung a tling tuk. A nu a thih tak laimi a ra theihnak vialte a nu tuarinnak khakha Jesuh nih a hmuh tikah cucu zohkhenhnak kong he pehtlai in a vei thumnak a chimmi a si. A vei linak chun in zanlei suimilam 3 tiang ram cu a dihlak in muihnak nih a khuh i suimilam 3 tluk ah khin Jesuh cu a au i Eli Eli lama sabachthani Eli Eli lama sabachthani a ti. A sullam cu ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak? Hi lio caan hi a har bikmi caan si. A pa nih a fapa a run thlah hnawhchan bikmi caan zong a si. Gethsemane dum chungah thla a rak cam i tuar a har bik tiah a rak ti thla a camnak a hnawhchan bik zong cu cu a si. Bible tial thiam pawl nih Mark nih hin nazi pakua in vailam tahnak an tahnak program kha an thawk e ti. Mark chung ahcun pakua nan thawk ti. Le zanlei pathum le Bible ah an tial ni ahcun an thawk ni in a thi tiang hin suimilam paruk a ra. Suimilam paruk a rau i ti. Pathum hi nazi pathum hi nazi pathum hi mi nih mi nih nehsawh thanglam tuah caan a si ti nazi pathum hi vailam a tuar. Nazi pathum chung hi pawngkam um mi vialte nih thir an kher an harfei an chuh hlui luchin an chin a ke an an khen rih a ke ah a kut la ke ah an khen min lemma pahra a saumi thir tlangpin an den chih hlei luchin an chin mi nih a chun tikah a hmai a thi lawng te cu vialte a tur a hnar a fen an chun rih. Ka ti hal tiah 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 ti ti thur an pek rih. Kha vialte kha Bawipa Jesuh Khrih nazi pathum chung bak a tuar a ti. Nazi pathum a tuar. Cel hrimhrim lo. Asinain a dang nazi pathum kha pa sinin a rami harnak a si ti. Nazi paruk chungah nazi pathum cu minung nih harnak an pek. Nazi pathum a dang cu a pa sinah a rami harnak a si. A pa sinah a rami harnak kha a celh bak lomi a si. Suimilam pathum chungin cu ahcun zeitin a um a pa sinah a rami harnak a pakhatnak cu zeidah si tiah cun 12 pakhat pathum tiang nazi pathum chung bak khuamui ram vialte ah khuamui a tlung e ti ram vialte khuamui a tlung cun Jerusalem Jerusalem i an tarmi puanzar bak kha a lui a taw bak a tlek dih mi vialte cawlcang awk a ṭha lo khuamui nih a langhtermi cu zeidah si mi vialte kan sualnak nih vawlei a khuh Pathian nih a kaltak cang tikah vawlei a mui Pathian umnak poah cu ceunak. Pathian nih a um lonak poah kan kaltak poah kan thinlung kan ruahnak kan nunnak kan pawngkam a mui. Kan sualnak Pathian he aa pehtlaih lomi misual kan sinak nih vawlei a muihter, kan nun a muihter, a kan kaltak a kaltak vawlei a mui. Nazi pathum chung a mui. Mah lawng a tuar. Cu muinak cu mah lawng tuar. Cu muinak cu a ta a si. Pathian ta a si lo, Pathian kal. Muinak he Pathian aa pehtlaihnak a nei lo. Bawipa Jesuh nih cu muinak cu a phur. Cucu nazi pathum chung a cungah a tlunter caan si. Hi caan lio te hi misual hna kan aiawhtu a sinak Pathian nih a ti hnawhchan bikmi a tlinnak cu a si. Muinak nih a langhtermi cu kan sualnak le sualnak nih vawlei cu a muiter. Pathian mithmai ah vawlei a mui. Zeicahtiah Pathian nih a kaltak. Pathian umnak hmun cu muinak, Pathian um lonak hmun cu muinak a si. Jesuh minung a thihnak ah hin Pathian aa tel lo. Jesuh minung a thihnak ah Pathian aa tel lo. Program cu a tuah asinain thihnak ah aa tel lo. Zeicahtiah thihnak a tuahtu cu Satan si, Satan ta a si. Pathian he pehtlaihnak a nei lo. A voi linak vailam cun Jesuh chimmi kan zoh tikah a sual sualnak kop lo zungzal in a pa Pathian he aa ṭhen bal lomi atu ahcun a pa he thlarau pumsa in an i ṭhen cang. Minung aiawh a sinak cu cuka cu hmual a nei bikmi a si. Pathian he an i ṭhen. Sual ci vialte, sual mi sual vialte Bawipa he aa ṭhenmi lawngte kan si. Bawipa he aa ṭhen. Vawlei sualnak vialte cu a cungah khin dih a si caah pa le fa an i ṭhennak a si. Suimilam pathum chung khuamui a tlun hnu ah ka pa, ka pa, zeicahdah na ka kaltak? Chim lo awk ṭha bak lo. A pa nih umpi lio ah thla a lum. A pa nih umpi lio ah tuarinnak a thei. A pa nih kaltak hnga tikah a thlarau a pumsa vialte cel lo ding bang hrum mai nak he ka pa a thei ko bu ah ka pa ka pa zeicahdah na ka kal ta Van, vancung i vawlei ah ratnak hnga ding program tu a lio ah kaltak cia ding in theicia in volunteer na pekmi a si. Ka fapa ka program cu hi bak hi a si. Cu lo ahcun kaltakmi hna hi fa ah an si ṭhan kho lai lo i muinak le khuasami hi ceunak lakah fa an si ṭhan kho lai lo caah nangmah hrim cu mui lakah na va pil ve a hau ti kha program tlam a tlinnak a si. Au hi a si ka in chim kho lomi ka in chim kho lomi lungkuainak le tuarinnak chung in au aw a si. A pa Pathian le Thiang Thlarau an kaltak vawlei a um lio ah a hawikom ṭha a simi zultu hna nih an kaltak dih. Mino sinak tuanbia ah atu caan lio nakin rapthlak ṭihnung caan dang a um kho lo. Zo kan duhnak hnga ding ah i dawhnak rumra zeihmanh a ngei lo. Huham pakama aa tel lo. Minung cu huham kan nei bal lo. Iang zeihmanh a ngei lo i a pumrua zong a chuak thiammi a si lo. Zeihmanh kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchihnak he nganfahnak kha a rak in hna. Isaiah 53 pahnih i a rak ṭialmi vialte kha aw atu a tlinnak hnga ding ca pe rak si cu. Aho cung hmanh a si lo. Jesuh cungah a tlung. Nangmah le keimah sinah tlung dihmi vialte amah nih phurh dih. A phurh dih lio ah khan huham pakhat um lo. Iang zong pakhat hmanh nei lo. Duhnungnak pakhat hmanh nei lo. Pathian fa sinak pakhat hmanh aa tel lo. Misual fihnung teifiak hlawn dingmi nun a langhtermi kha kan hmuh. Jesuh a intuarnak cu zeitluk tuksapur dah a si. Atu a nunnak cu sualnak sin timi ralipi nih a nunnak kha a dawl dih. Sualnak timi ralipi nih a nunnak a dawl. Mi ṭhalo pa kut chungin mi ṭhalo pa teinak chungah a lut. Satan teinak chungah a lut. Sualman thihnak chungah a lut. Sualman thihnak minung nih co dingmi tuah dingmi vialte chungah a lut. Mah caah cun Jesuh nih voikhat a ka chim bal kha. Satan atu cu nangmah caan a si tiah Jesuh Khrih nih a rak chim balmi kha atu cu Satan caan a si. A duh chung in Satan tuahmi chungah Jesuh a tla. Jesuh nih atu hi nangmah caan a si tiah a rak ti balmi kha tlang a tling. Sualman thihnak cu Pathian he aa sai lo pinah thlarau he aa sai lo caan kaltak hi a si. Fahnak a inn cu tuksapur a si. Hi tluk sual phor a har a rak theih caah dum ah thla a rak cam kha a si. Asinain pa duhnak a lung a rak tlinpi. Pathian nih a fimnak a fimnak le a thil hmuh khawhnak in a rak i timhmi cu a tuah i Khrih thawng in Pathian program a tling. Bawipa min thangṭhat ko seh. Efesa panga kua. Pangana ka ti hal. Pangana ka ti hal. Hi bia hi rathei tuarnak au thong a si an ti. Rathei tuarnak au thong. Ka rak thei balmi cu minung khi an thi tam tuk a chuah tikah an ti hal an ti. Minung khi an thi lai tikah an ti hal le ti hna va din hlah an thi cawl lai an ti. An retheihnak an thinlung a lin, an chunglei a lin. Jesuh Khrih nih ka ti a hal a timi hi rathei a aw a si an ti. A cel lo. Jesuh minung leikap i a pumsa tuarinnak hrumainak thong a si. An tuknak hmarun cu a tam tuk a pum ah a khat. Pilate inn ah khan tuk an thawk cang kha mu. A kalnak poah ah Eden dum a chuah bak in tuk le velh a hram ah an i thawk. Kha vialte kha a takpum ah hin a khat. A takpum ah a khat. An tuk lu hling lu chin nih a chunnak nganfah celh awk khi a um lo. Dolorosa in Calcutta lam thluan i a thi a chuakmi a tlawm lo. Cun a kut le a ke ah thir le mah pahra tluk a saumi in an khenchihnak thi hnai le tuarinnak vialte minung fa nih cel awk a um lo. Asinain Baibal nih sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual rungah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo rungah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmuh i an tuknak vual in damnak kan hmuh. Isaiah 53 panga timi a tlinnak a si. Taksa tihal lo taksa tihal lo awk ṭha lo. Taksa ti hal lo awk, taksa ti hal lo awk a ṭha lo, a thi tam tuk a chuak. A chung a lin. Asinain a duhmi ti kir ding kho lo. A ti hal a riam lo. Zei ti dah an pek? Hipsop timi ti thur an pek. Hipsop timi ti thur an pek. Kan Bawipa Jesuh cu a ti a hal a riamtertu an um lo kha lio. Sihmanhsehlaw kha lio i a pumsa ti a halmi nakin a ti a hal bik deuhmi cu kannih vialte khamnak kan hmuhmi hi hmuh dihmi hi ti hal in a hal deuhmi cu a si. Kha lio caan ah a ti a halmi cu nihin ah a sin i kan kalnak le a ta kan si kan i hngalhnak nih a ti hal a riamter hnga. A ti hal a riamter hnga. Amah thawn khamh kan si hi a duh bikmi a si i a ti a har riamtertu cu nihin nangmah le keimah amah kan zumhnak thawngin na sual lo tiah biakhiahnak kan hmuh ding hi ti hal in a halmi cu a si. A kan hngak zungzal ko. Jesuh a ti hal a rei a thei tuk. Paruknak aa lim cang. Jesuh nih mitsur zu thor cu a vun dawp i aa lim cang tiah a ti i a lut a khun in a thi. Hi bia hi teinak biafang a si an ti. Aa lim cang timi hi teinak biafang a si an ti. Karik biafang ah an lehmi pakhat ahcun leiba pakhat hmanh tang loin pek dih a si cang tinak a si a ti. The debt is paid in full. Mirang holh ka duh tuk eh, Lai holh ka duh lo. The debt is paid in full ti cu. Leiba vialte cu pakhat hmanh tang lo ko in pek dih a si cang ti. Aa lim cang timi cu cucu sullam cu si ti. Cu zei leiba dah si? Sualnak leiba vialte ka fale mino vialte nih sualnak leiba hal lengmang, cawh lengmang, hal lengmang, cawl lengmang, tuah ṭhan ko, i ngaichi ko, i ngaithiam ṭhan ko, na sual ko hi thaizing ngaithiam ṭhan ti lengmang, sualnak le sual phawt lengmang mi leiba bantuk cazin a ummi vialte kha voi khat za lakin Jesuh nih a pek dih cang tinak si ti. Aa lim. Aa lim. Ka fale hi Satan nih cawh ṭhan ti hna hlah seh. Keimah nih ka tuar piak dih cang hna. Aa lim cikcek cang. Aa lim cang tinak kha leiba vialte pek pek a si cang. Kan leiba ṭialnak ca cu a chungah a ummi upadi vialte he khan a hrawh dih cang i vailamtah cungin an khenchihnak thawng khan kanmah dawntu sualnak si ti loin dingin a hlawn tiah Kolos a ngan 2:14 chungah cun fiang tein kan hmuh. A hlawn timi hi va rel ve hmanh u, a ṭha tuk. Na hlawnmi thil kha human char ṭhan a si ti lo. Kan Lai Bible lawng hel hlawn timi aa ṭial cu. An leh tharmi zong a hlawn ti um lo. Ka duh tuk. A ka duh tuk. A hlawn. Hlawn dih. Lak ṭhan ti lo ding Jesuh nih a hlawn dih. Char ṭhan ahohmanh an kawl ti lai lo. A kawl ti lo ding a char ti lo ding ahodah si? Pathian a si. Pathian i kha hlawn ciami ka char ti lo. Cazin kau piak zong ti lai lo na sualnak ruangah. Biaceihnak zong ti lo. A hlawn dih. Aa lim cang ti. A thi hi atu bak bantuk nazi pathum atu pathum bak he hin ahin a si. Lantak puai raithawinak tufa zong atu tikah hin biakinn ah an thah lio caan a si ve. Lantak puai tufa cu tuah ṭhan lengmang a haumi tufa a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu voikhat za lakin tuah ṭhan hau ti lo ding in kan cai raithawinak a lim. Ngaihthiam kan sinak hnga dotla tufa cu thah a si. A voi ruknak bia cu tuarinnak cu a dih cang i tuanvo cu lim a si cang. Mi vialte ca a mui bikmi khua khua kan phan. A mui bik nikhua kan phan. Atu cu a ceu bikmi ni a hung mang cang. Hallelujah! Atu cu a ceu bikmi khua a hung mang cang. Hebrew cakual tialtu nih Khrih Pathian duhnak kha a tuah caah voikhat zalak in amah pum aa pek channak thawngin khan kannih cu kan sualnak in a kan thianh cang. A zummi hna cu voikhat zalak in sual ngaihthiam kan si cang. Jesuh nih a lim cang. Lim ṭhan dingmi, tuah ṭhan dingmi a um ti lo. Voikhat zalak in dotla Pathian tuufa nih mi vialte ca tuah ṭhan hau ti lo dingin a lim cang. Bawipa min thangṭhat um ko seh. A donghnak Jesuh nih aw thang piin a au i ka pa na kut chungah ka thlarau ka chia. Ka pa na kut chungah ka thlarau kha ka chia. Hi bia biafang hi reunion a si e an ti. I kawm ṭhannak. Zeidah a kawm ṭhan? A thlarau pa sinah kal ṭhan. Ka pa, ka thlarau cu na sinah a ra cang. Tiah a pa sinah hi bia hi biafang a si. A thlatu a pa sinah a kal cang tinak a si. Jesuh cu a pa nih a thlah hnawhchanmi mission cu vailam cungah a lim hnu ah a pa sinah a kal cang. A thlarau pa sinah a pe. Pathian sinak a lang. A theitu kan zate ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.